Le reato atau ki live he fiafini. O fatu ka teki moutolu ko toa pe mo mamata mai pe me ye ope pa pe ki tonga eik fatu ke nolo malo mua mo pa farere mai tau polo kalama Lere ato atau ki live he fefeni ngā koe o fatu ke family tu ko toa pe o fatu ki a teki moutolu ko toa pe family tu oi koe ngahi feitu ko toa pe ko lava me iai o fai o tau tuku whanua o atu ai whakamalo o atu ai whakawheta oi koe ngahi ngau e mahu inga o mou fuesia yo mo ngahi vahe whanua O fatu ke family tu ko toa pe fatu ke tu o Amerikani o family tu kau lakanga kau president moria mo family pe ke mo secretary o fatu ke kau lakanga ko toa i LA Long Beach fatu ki sere pe ki Australia ngahi vahe ko toa pe o lere mea e tau tuku whanua o atu a whakamaro pe ki New Zealand Tonga vahe hake mo e vahe i fo wangona ko panga iena ko te waki ngahi tuku whanua whakawheta i o tau rau maarie ko whakahoko ngahi mea ko ni i he ahono ti sema au wha au fiskou tau iai tau tolu aho taha wha saka meno ia o taha walu o ia ngai wheitu ia koe lere ai tuku whanua
e ko mea na tau mo ui mai aki e kuonga i mo atu o au mai ke ahon fa malo atu ke kau sotia tutuku pe ke kau polisi tutuk tau te waki pe ke tau fo ke lai fa malo atu ke kau sotia fe fine ya lute Pega petasiri ya moi tau sekretari Famalo atu ya mafi fatongia tau Pege família fatongia tau ngahi taki tau fai mei fisco mau fia bagu mau watu a famalo malunga ni sotia tutuku kotoa pe elai ba pege kau polis tutuku kau sotia tutuku I fisco faka malo at mau I evatu mau togon off na mau fai watu a famalo Watu ai famalo ya amala o tonga bega toripa fok tangata ko rea tu malo fai fatongia mea buiko fai fatongia poto lava ai ke tu e tau ngahi ngawe pia pe ilonga he punga fonua e ngahi ahon lava e mea tau mua kia e tu fonua tau fia pe he ngahi le rei ko fotu e fai fe kau fa malo at ke no tak fatali Wesley o tuyono Richard tuyono watu afua malo ating motor o tonga prince ngahi tohi mo tohi be ngahi mea mooni o kutuia kakai ke ngahi tohi ko ia fai I tau pesi pe pege Facebooka watu afua malo ke te koe tonga prince ngawe ko fai frau la ia ngahi a ko ni ngawe ko to pe tau fai kau famalo ke kau flan laini ngawe ko to pe tau fai ko ola mea ko to ola tu fonua ola ka kai le rei ko to tau teke ke fare area ke nau fa fofonga ai ngawe ke tau kofa e fonua ko to Batik motor family tu ngahi lakanga ko to ape si kau Palestini sene ke kau togon Palestin I Australia kau Palestini kau wangi kau sekretari kakai ko to ape na moto fofa ngahi patongia ngahi lakanga tau alu peke tupu ange tu ia ke ange ha one tahi mo fetu ko e yelangi peke kau Palestini nusila kau togon Palestini kau wang sai ko tau foi fasi fo si bene ta ya o si be ko ya tau lere ato ki live pe e fia fini ke fra
longa ngahi loto mamahi. Isaheme ama mahiko e palaku si aku mata netu ulai aho ofehi amai hange kohane ane keloto ofahe kai toi os ataha pe whanongo mai mawe ofalahi atua te koe te motoro. Fatu ke tu vai hifo pege vai ake fatu ke motor si kau maulakanga ko to pe I hake tapi ki hif o fatu ke pita pua fai fekau o fatu ke kau fai fekau ko to pe o tu ai una fai malanga ko ai tuku fonua kau fai fekau ia o tapu aki ki nau tolu he otua hane kohane ane keloto aki he ikai fiu ono fina pafu ulatana si ene fe maniaki O fatu ka te motor kau fasi whakao si pen lere atu pēha tau ki live ke tau whakatokarere i ake whanua Whakaloto matua Nisata ahine koho osamina kia haikoa Sai tau kamata ko to mua tuku ha whakatapu lahi taha e universi ki ho tau ki he tolu i taha i o tua o uafio ho tau lotolotonga whatapu foki ki ho tau tui ki atu powono pepehe ki hono whare o atua e whakatapu ki he hou eiki pepehe ki ha matapure whatapu ki he paremia lolotonga pepehe ki he kau minista whatapu heni ki he whaifekau o e Wesiriana ki he Palestini pepehe ki he kau takilotu kotoa pe i Tonga o atu foki e whatapu ki he whaifekau o e tu Pitapua whatapu ki he kau whaifekau kotoa pe unau malanga ai tuku whonua i he ngahi wahe whonua kotoa pe whatapu atu ki a Hamala i Nusira
Whatapu ki he kakai tū kotoa pē, i he ngahi wahe whanua kotoa pē o e ope, pape ki tonga. O atua e whakamalo, mahu inga mea te au, ai ngahi lerei kotoa pē ku mou fue sia he mou ngahi feitu. Mo e ngāu e mahu inga ku mou whai, whakamalo atu. Kore peke o tua ke ne hangao, tāpua ki mou tolu, i he ngahi whatongia, mo e ngahi ngāu e ku mou whai, i he ngahi lerei ku tauhanga whakaola, e he whamiri tū, i he ngahi feitu kotoa pē. Whakamalo atu ki he kau frontline. Kotoa pē o kunau whai hono, whai e fwoi ngāu e koni hono teke tuku whonua, teke mo e kau wharearea, kakai lerei koni, mahino beka te tau tolu kui kai iaha tau kakai, a tau tolu ia o tau tū o tahanga teke ke wharearea. Kau tau teke ai kakai, o ku poto, mo e kakai o kui kai ke ha, ke na uo ke to o mawhai. Mo e kakai o kai ke o poupoui, ai lao koe o no ke toe whakotu ke whakahoko. O tau teke ai kakai, ke na uo pe o ngā ue whakataha, ngā ue, pia me i he, pia ki he wharearea o tonga. Ngā ue ke mo ui ai kakai ko tonga. O kai ke o whingai ke to ha mawhai pe ririu, ai whonua ke whakarere whakamuri. O ku lere peia he mea fuoloa koe na e lere aki ai wharearea. Tau whamaro ai pia ko ola ngā ue koia. Tau fia pe tau tolu me aho koe hau mai ke ahon. Pia ko watua e whamaro ke kau frontline ni kotoa. Ko e hu atu he pōni ke whai ha ai talango fua koe ni na e whenga mai ai e whai whekau ka te au ke u kore whakamore more ki he toko taha koe ni. Ki a lupe whonoka alafi. Mena e talamai pe whai whekau ka te au ke tiriti ai laivi kona aku whai. Ai pousi koe foi laivi kona toki oti. Pa o tiriti ai au e mea koia. Ka ko watu heni ai kore whakamore more heni ka te koe lupe whonoka alafi. Kore whakamore more atu ka te koe ka umao whangatunga ane. Ho whamiri. Ka pehe ke whamiri ho mari. O atu ai kore whakamore more. Ka teki mou tolu. Kore whakamore more ke whamiri o e toko taha koe ni o nau kau he tū. O whapeke mou whanongo mai. O stiriti au ai laivi kona ku laivi. Pea ko ilo koe mea kona rea mai whai whekau. Koe tō nou whakavesta polo nā ku whai. Pea kou tui. Hei kai peto e hoko ha laivi pehe he lere koe ni e mo ui koe ni o au ke tanu sino koe ni ki whai toka. Pea kou kore whamore more atu lupe. Whonoka alafi. Koe laivi koe na ke whai mai ka au. Koe ke ulai u mea koe na ke vare lau mai koe ki ai. Ka kou kore whakamore more atu au ka koe. I he laivi koe na u whai atu. Yo kia te koe. Mo hoa, mo whamiri. Kore whakamore more atu. Mei he vai. O au ki he pepe vare. Kore whakamore more atu ka te koe. Whakamore more iau. O talango fua ke whai whekau ka pitapua. Ko hunga na lave ai whamiri o ou nau kau he tū. Pea ko kore whakamore more atu. Ki he kotoa pē. Pea mei he motu ataha o au ki he vare kei pepe. Ai kore whakamore more koe ni. Ko ngā ko ha tōnou whakavesta polo me te au. O atuai ai ngahi ongo. Kia teki moutolu. Koe taha ia ha mea ku tuku hifo ai ki moutolu.
Ka ko kore whamore atu ki ngahi tōnou nou ko ia. Hanga whamore iau. E ku saiange te talangofua he whaiwhei lau. Saiange ke utalangofua ke whaiwhei kau. Kia pitapua. Ke tiriti e ai laivi ko nau whai. Pa o tiriti ia. Heilo ka taha ka pauna ne seivi. Ka koe mea koe ke o tiriti au o sia me pēsi koe o e tū. Pa me he Facebooka. Koe ke toi iroa e laivi ko nau. Nā ku whai atu. O kore whamore atu ka te ki mōtolu. Si ka kai kotoa pē i he tū. O ku mou whekau aki. Mo lupe whanokalafi. Ka pape eke ono whamiri ono mari. Me whamiri o lupe. Kore whamore atu. Whamore i au. Kou ilo i pē. Ai tōnou nou whawestapolo. E ku mo ui he tohi na o mai he whaiwhekau. He pitapua. Pea ku au talangofua au pitau. Pea ku kai peko hatangata au ke u talangata. Kou mau e talangofua. Kou tui pē lupe te ke tari lot whe maari e kore whamore koe ni. Pea koe kore whamore kou o atu i he laivini. I ho whamiri, ongo whamiri. Pea me i he vai o au ke he ki pēpē. O atu ai kore whamore mo e loto whakapapa atu ka teki mōtoro. Ko e ki kore whamore pea ko whai atu ka teki mōtoro. Ka e ata taimi ko ni ke lere atu pē ha te ki laivi ata ia. O whekawaki pea mo e hanga koe ne tau sio ke he tuu koe ai whare area. Ko unga tau sio ke whare area. O kuia e totonu ke hanga kakai koni kunau huu koe ke whare area. O oange ha whainga maarie, pea kia tuione toa. Ko unga ke ne toe lere, i ha fo i tau e wha, pea ka osi ko ia, pea toki omi rewa ka teki nau tolu, ke nau lere, ai paremia. Ai oange fo i tau e wha, ke lere ai ai toko taha koe ni, ko unga, ke lava, e ne parani koe nane whai, parani ngā ue nane whai, nane whokotu ke whakahoko ki tonga. He koutui koe, o talo e tu e paremia, koe paremia ni hono taha whituen. Pautega iaha paremia tene hanga o ai e mea koe ni ke hoko e koe aho maroro. Koe mea mahu inga ia ko whokotu i tonga, ai aho maroro o e tuku whonua. Koe whaia e paremia koe ni. Koe teke atua e he tū, ai mea koe ia pakuhanga rewa e he paremia, o ai ia koe aho maroro. Sio? Paku hoko ia koe mea ia whakahistoria. I mamani, ai aho maroro koe ia, ai tuku whonua. Urak, ua, ai ngahi poini kou tonu ke toi lere pē, ai paremia koe ni ke toi o mai hano fo i tau e wha, ke lere kai kakato. Ai ngahi whakakau koe, mo e palani, mo e visone kou, o whenga ke ai paremia. Ke whakakakato. Tau sio ke he au kai, talo e lere a tonga, te ke whakahoko mea ko ia whakafonua. Ke hoko koe mea whakafonua, pea hoko koe mea ia ku mahu inga ke lere he fonua kotoa. Koe fo i whakamo uia ku whai ki tonga. Koe kakai kou nau heu koe, ani kou nau la unga koe he, i he tuku fo, i he o ko whai au kai, koe mea ia kui koe puha hoe mo oni whakamatala koe ia. He kui kai toi ai ha mea ia mo oni mamani, ka koe lotu mo e au kai. He wange koe mea koe au totonu ke whai whakamato ato, pea whai i he mahina kotoa pe, koe fo i hoko, koe fo i ngā ue oku lerei, ke tau nofo pa tauhi e mea whakafonua koe ia ki ho tau otua. Kono tolu, koe hunga ke whakakakato u whare lāranga, pea mo tanu e uhala,
Ke rerei e whonoa ake a kakai ki hona ngahi api uta. Ke unga ke whakamooni, koe hau kona haha keo alo tau ki hifo tanu. Moe whare la langa moe mea koia. Ko unga ka ku kaila pe a kakai tokolahi he patoa. Ko unga tanu pe feitu koe. Koe hau e tanu me he o alo tau ki he. Pe kai ke pehe ke tau pehe a ke peo tanu. A tonga katoa i hafoi tau e ua. Ko mea ke tau, ue tau lahi e ko misini. Moe mea ngā ue, moe mea kotoa pe. O ku whiunga pe mo tonga. E koe ke pehe ke iaha lori. E te au ke uta mai me amo whaaki tuotaha. O osi atu a fukolo e whiha. Wako e lori pe ena e whiha mo e misini. O unau whai e ngā ue. Ko e tā pea e tānu au ke osi kotoa. E ngahi wheitu kotoa i tonga. Kau tau sio koe kakai koni kunau. Ko toko atu nau tolu me whare area. Ko e mo oni hono toko atu. O kai ko halo ia. O ku totonu pe hono toko atu ia. Kai ke aonge toi whiri mai whai ngā kakai ako ia. Ke omio whai ngā mea kakai o ku inu. Kakai o ku tui matai whakasesere whai ngā tui o ku whai. Ko e tui ke o mai ke toko ma whai mo. Ko osi tau sio ni kono tala mai e mea. Tala mai mea nare soni. Ko e lao koe o nou to'o ai mawhai o e tui. Hau ene interview katoa mai kono hau mai ka tau malolo. Kia mapa tau malolo. Tala ai pet e mapa. Iyo o kuto. Kau tau siro peke mea kona e lau mai. O kuto ai mawhai. Ka kuto ai kakaya koia. O laku ki tua me whare area. Peko mea tau whiai kono laku atu e kakai koe me whakawewea. Koe ave kakai le rei o hange ko tō wholofola koe e tui. Ave e kakai le rei ki whare area. Koe unga ke ha. Ke nau langa e whonua. Koe mea o tau kore ai pe tau tolu. Tau tuaki pe tau tolu ke hoko atu. Ai pare mea koni hatau e wha. Koe unga ke whakakakato e ngā ue koe nāne whai. Koe mea ea tau sio ki ai. Tau teke tau tole foi mea koea o kumooni ia. O se foi whaako ia. Tos. Batoki hoko mai ha pare mea. Tau tonu koe whakotuu ai mea ia koe lotu au kai. Ke hoko ia koe konistu tone. Ke whakahoko he mahina kotoa i tonga. I uwahe whonua koe. Tonga ha pai wawau e ua ni ua. Koe tāpua ki lahi au whai ki tonga. Koe foi kau ia mo e tuku whonua mo e lotu au kai. Mo e ngahi mea koto ape. Nā kurea pe ki mua e ngahi mea koe ni. Kai aha whai whekau e huu mai o nā pou i ai tuku whonua. Pea mo tau whai whekau pitapua. Koe whai whekau totonu. Mo e whai whekau mo onia. Hange koe huu mai koe ai Palestini koe o ue Siriana. Huu mai ai Palestini o pou i mea tatau pe o pou i he tū. Tau sio ki ai. Koe whai whekau koe Palestini to tonu. I he taimi to tonu. Tatau pe pea mo pitapua. Pea mo ki tau tolu kau whamiri tū, kau frontline. O mo onia. O mo onia fo i mea e koe ia. Koe mea ia to tonu koe ke tau pou i. O koe ke tau pou ke watu ke ai ke hang koe ngahi whakawewea koe na asiata mo. Mo ngahi mea koe ne puhi hoe holo ake. Ai pehe koe mea vare. Tau sio ki ai. O koe ko hawhai ngā poinia pe ko hawhai ngā mea. Ka kos taimi ai laivi ko ia. Ke sio ki ai kau porisi ko tonga. E ne whaarea. O ku whai ki he tui. Ke kaniseri ai laivi ko ia. E koe laivi ko ia. Ko ia kune hanga o ai e umea mo whakotu e umea tafu e whangi i afi. Koe hunga ke ai ke kovi ke pehe ku kovi ai whare o e tui. Sio? Koe mea koe ustai taimi ke kaniseri ai ne mea anako e laivi anako ia i mamani.
O hange ko masikona ko afi mei mo unga. Tau sio ka afi mei mo unga. Ko mea ia ko hoko ko ki afi mei mo unga. O ku kai to e tari ke laivi. Ai tonu ke pehea asiata. Whakataha mo e radio, voice radio ko na mea. Akirisi mo mea. Ko radio ko au staim ke kanseli mo radio ko ya. Ko unga fie mau, lere pe utoenga u radio ko e. Ko unga ke fie mau e radio ko toa pe, ke nau ave ai ongongo mo oni, mo ngahi mea ku mo oni. Ko radio ko o staim ako ku ya vilisoni mo teisa mo anakori. Kau mea ko ya, o staim ke tamate e radio ko ya. Ta aka potu ya kau pia rika hina pensini ke os. E ko mea u whukotu wa e loi mo e kākā, e whukotu e whangire tioko ia. Tamatei mo e ngutu ko o asiata aki ha fuwa kau, ko e unga, ke tuko e whainga laivi ko lau ki roto a, ki e whare tui. Mo lau atu ki he ha, mo e ha, ko mea e kou, o totonu ke a ki ai kau porisi, ke nau ngau e ki ai, o whakahu mo tapu ia. Ona to e awa he mea koe, kanseri mei mamani. Ai mea ko ia. Ko unga ke mahino ki ai hono vare, o koe ke whai pehe e mea ko ia. Ko tanguto whakataane o alo kai haka manioke ko mea mo ui ai. Ka kunga voko ko mea ia, o tau sio koe ke kakai ko ni. Ko vilisoni, ko sefita, ko asiata, ko setita, asiata, vilisoni. Ko kakai ko ni o kunga ku nau vahe nau tolu me patoa. Ko nga ko motu ko ni ko e patoa e tapiri, ko ke to ma u vahe ke a me sipi. Pe ko me imoa. Ko me ko tausio ko ki ai. Ko me ku langa ai pe ho nau kete ke loi. Ko nga ko nga himea ko ni. No fo pe nau tolu a fo tu pe lau pe ki he, lau ki he a me avare, lau ki tui. Ke fe ngai ke tu ko o whamai kau porisi ko tonga whai mo tau fie u mea koe ni. Ko unga kai tuku e whangi le tio kona, ko mea ku hoko ko e puhi mai pe, ai loi me whakatupu i tahe aho kotoa, ke kakai. Ko tui ko e mea enu tau sio ki ai, ko mea ko o atu e ki laivi ko ni, i he houani, o ku ou peau pa whakotu atoau, ke ou atoe wei, nau Filipe he pare mia koe ni. Ke whakakakato fo i tau e whaa. Tau sio ke tau e ua, o ku fie e whukakai toko lahi e tau e ua. Whewhe ka pai to iri atu e fo i whaa koe ni. Ko e tō atu ia ko atonga. Ka ao te tau alo tai ki tonga. Tau pehe ta toko e hopo at pehe shoppingi koe ni i Amerikani, poko shoppingi Nusira, poko Australia. Unga mo ngahi kolo, ngahi fonua. Ko ngahi mea kou tau sio koe ke alu e whakalakalaka. Ko foi tau koe nima na e pare mia e pure anku osi. Ko foi tu mau ai pe o koe pe ia whakalaka. Ko mea ke tau sio ki ai. O e ko vaho pe u mea ke u mea loi. Ka e ko vaho he mea kou moni. Ko sio ke tau ki mea koe ni moonia. Pea koe tu koe ni. Koe ki whakakau pea ko wat i e houani. Pea ko mau ai houani whainga maarie. Ke whai atua e kore whamore ko ni, ke whamiri ko ni, e ua. To e tā holo. Pea ko iloi koe mea koe ni o kumahino ka te ki tau tolu, o totonu ke whakahoko u whakakaukau koe nu tau o atu, ke tukuange ke ki lere ai palani koe ni moe whakakaukau langa whonua e paremia. Tuange fo i tae whake lere ai. Koe unga ka tau sio ki ai ke ngahi lerei, mo ngahi mea kotoa pe. Koe patoa, o koe ke te anga ke nau rea nau tolu ke whare area. Tā puni au pito ngutua koe patoa. He koe ke to iaha nau kakai nau tolu he whare area.
Koe kakai koe ni katoa koe. Toko lai taha pe koe whiri tau ataina. Papa ua toko taha ia patoa. Pe koe katoa o te rea ai kau patoa ia. Ai piveni, ai siaosi, ai teisa, ai virisoni. Kakai katoa koe ia. Ai tu iwata, ai mateni, ai misisika. Kakai koe koe te whemau na toke na urea na toke wharearea. Koe unga koe mea na e whakatai au ngai e na tolu ko o laku ki tua. Koe te whemai moa ngutu e ke rea ka mea. Kaniseri katoa na tau mei mamani. Koe unga ke o te nau toi huna to rea ki he. Ke whakotu pe toi aha nau poini. Katoa na tau koe ke toi whemau e nau hanau rea na tau. He koe nau rea na tau tai aonga. Koe unga koe nau mo uina os whakatai aonga ia. Koe ne kai tai pasi koha patoa. Ka ku kaniseri na tau mei mamani. Koe ke whemau ke nau toi huna tolu ki he. Malolo au pita. Ke pehe te aha mea te nau toi whakotu. Pe te aha nau whaenga tipeiti. E whakahoko ki he kau wharearea. Ko hunga na nau o whiri. Tau talamahe kakai. Te mauanga whao mo tohe nge stangai ko tau tau ai. Paku kei tau tau ni nau tolu ai. O te whemau ke nau rea nau tolu ke mea koe pure anga. Moe kau wharearea koe kuongani. Tāri ai nau tolu ke tawe whaa koe pe au ke au nau kei mo ui. Ke nau kau he whiri koe pe au ke au nau kei mo ui. Pe au atua ke au ko nau kanisa nau tolu. He koe ke tau ilo ke angai whanonga. Koe mea kou tau sio koe ki ai. O koe ke toi whemau ke rea e patoa ai ke wharearea koe ni. He koe ke te aha patoa ai. Ko mo ua mo tolo tak tā whae ne ngā ue ka kai kou patoa. O te mo te o mo tolo o hori ke wharearea. Ke pehe mo pehe mo pehe. Koe ke toi aha mo kākunga mo tolu ke wharearea. Koe ngā osio mo taimi o mo tolu. Mea kui koe ou e kesi. Mea koe ia. Koe ke toi kau mo tolu iai. Koe mea utala mai koe he mea koe ou e kesi mo ua maa. Koe hingoa koe nai tohi koe he kau mea. Sainisi. Koe mea koe tau whakau kau koe ki ai. O koe ke toi tari ai piveni. Ke te o maa polo kalama mo siaosi. Pe te o mai mo akanete mo haifue. Ai whanki puha hoe. Tau sio ke he kakai koe ni unau osi atu. Ai mea koe ngutu lau. Ngutu lau koe he fau faua. He o ko lau ke he pare mia mo e loto kovi. Pako whenau tolu. Nau heke heka he foi hakau koko mine wā tari ai ke mamaha tahika e nau whangota. Ko mea kou tau sio koe ki ai. O koe ke whemau. Ko tau tolu pea koe ni kakai koe na tau sio ke teke kakai koe whiri tau ataina. Tau tolu peu tau rea ki ai. Tau poupou ke pureanga. O nau tolu a kue pureanga, nau tari nau tau ki ai. U toki hau ia mahalo he. Ai pureanga kou tari kai patoa. Ua awhe hiwange au. O toki hau ia e tau koe ke nau poupou ai. Ai koe lere koe ni, koe ua awhe hiwange au koe ia. Koe whikai a kou nau tari kai patoa. O koe nau te kauna tohe kakai koe ni ke nau poupou e ha. Mono atu e ha. Mono pe umea koe tua pe. He tua whare atu pe koe. O te o mia ke hori ke hu mama mai hanau mea. Whi mea kou tau suat koe ki ai. Kau porisi ko tonga. Mo takai hake tua a kau ko ulaivi holai ko a asiata. Whai mo tā i e loka a whakahu. Koe ngā ulahe ne hawa ko no ngutu o rea ki he whare tui. Koe mea kou ke mousio ki ai. Koe mou puke motora afi mei mo unga kai tuke se sere ia koe. O mai o puke whakataha ia. Mo se sere kona ko virisoni mo teisa. Puke whakataha nau a whakaunaha pirisoni peta. Koe ngā ke nā ilo e mea koe kovi. Tuku e mea koe ku kovi. Whai pe e mea koe ku rerei. He kou tala atu ea koe kakai koe patoa. Koe te whemau ke hawa nau tola ke wharearea. Ke kakai koe wharearea. Pe te nau te hawa ke puranga. O penglafo nau ingoa nau tau. O si kanseri nau tau mei mamani. Nau tau tari nau tau ke mama hoko mai. Tau e tahawhe no fotui. Mate nau toki huu mai ai. Kou tui koe laivi koe ni o kou mao e o whalahi atu ka teki moutoro. O whalahi atu e kau flanlaini. Pe kia kenotap.
tak fatani ma fatonga tau toke tari arek tumo atu o fatu kia Wesley o fatu kia Risiate Tuyon o fatu kia Hamala malo e fai fatongia Hamala mea kui koe fai fatongia pot mo ke puke mai ngahi viti o tau ma upe tau marie mo tau kata pe o fatu kia tori pea foki tori vai rea pe kia rea tu o fatu ka teki moutolu o fatu ki he taki fai whekau ko eni ko fai pe ta fatongia na ke ta mai ke fai pa ko whakahoko ia ko mau pe haloto mau laro ke tari e ngahi mea rerei ko ta pe o ke o mai ko ngā konaki a ku tau mo uia he ngahi aoni pe whaka rerei ki tonga me ngahi family tu osi atu he aoni bako whamaro at pe ke kia lupe whanokalafi whamaro atu ka koe o tari o whaweke ke tari kore whamore moren bako whamaro ki he kāinga tū ko toa pe ko iai moria tuitu pou te u whenga atu pe he aho e tau tū ki hena he aho whao no o tisema ka koe mo mou e tau ki katoanga whao sia i tisema tau toki ha ko iloi koe laivi o tau sio koe he laivi mo ui mau pe he wike kotoa ke whuka mo ui pe ki mama koe oe mo oni e tau tui mo e tau whakau mo e tau wheo whaaki family tu e kai ke ngata e ku o whaaku e teki motoru whaamai nau milionea au ka hanga wahe atu e paangaka teki motoru ke mou taki taha toko taha kotoa pe ka kou whamalo lahi ke whaifekau koe ako naki rerei ku ne omi pa koe ako naki koe ako fia lahi e ne omi ke u tukulolo pa koe tukulolo mooni ki he family koe ni pa koe ilo i pe au ai rerei o talango fua i he whaifei lau pa koe mooni koe tau tui pe he mea e taha tau ofa pe iho tau family tu mo kainga ka toa pe tonga ko toa pe tau ofa e tau ilo ko me ko finangalo ya otua rea ko na fai ko e si suna ne tuku ai fe kau fo ki he ne kau ako na ne pe te tuku ai fe kau fo ka te ki moto ke mo fe ofa aki o hange ako e ku ofa ka te ki moto ke mo fe ofa aki ko me ilo ai he kakaini ko e ku kawako aki motoru o kapau te moufe o faaki ia te ki motoru ko e ki rea peia ko o atu he family tu pe au ke si family ko toa pe na ku rea atu ka te ki motoru i he poni tau nofo pe i he eiki pe tau ilo i e rerei e tau mo ui he tau nofo i he eiki pe tau ilo pe hanga e tau tolu o tauhi e eiki, pe hanga e eiki o tauhi ki tau tolu. Koe finangalo pea e o tua, koe mea ena o mai e kakai, pe me isileri, ki he toafa, me isipite, o mai kau isileri me isipite, koe hunga koe ha, ke nao maa tauhi e o tua. Pe hanga rewa e o tua o tauhi a isileri. Koe mea ena o mai e nao tau me isipite. Koe mooni, koe wholofola, koe mou mau pe mou tolu, mau e au, pe au tau fia. Malo au pito ho mou ofa mo e tokon, koe ki laivi pe ko o atu, tua au whatu. Malo.